Im Frühlig ghört man au Frösch und Chrött quake. Die mache Quak, Quak, Quak oder Guck, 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 Guck. Und i ha jetzt do e Chrott mitbrocht. Und der Chrott, der tut so Quak, Quak, Quak mache. Und der tut natürli au hüpfe, der cha au hüpfe, ganz genau. Und d'Chrotte läbe im Garte oder mängisch au im Chäuer. Und jetze tue i euch es Spieli vo dem verzölle. Es isch natürli nid richtig, es isch so zum Vergleiche, aber es isch ebe gleich schön. Das heisst, es hockt e Chrott im Kämmerli und schlot sis tusigs Hämmerli. Hopp, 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 du tusigs Chrott. Mach es grad no einisch. Lose, wie er tönt. Wollt nid richtig. Jetz isch gut, jetz isch gut. Also. Und der tut grade so wie ein Handwerker, tut der schaffe. Es hockt e Chrott im Kämmerli und schlot sis tusigs Hämmerli. Hopp, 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 du tusigs Chrott. Und das kann man grad noch spiele. Wenn man nid e Chrott het zum Spiele, kann es Kinderchrott si. Und dann nimmt man es Holzhämmerli und dann tät s Kind do sitze und mache. Es sitzt e Chrott im Kämmerli und schlot sis tusigs Hämmerli. Und dann macht man hopp, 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 du tusigs Chrott. Und bei de Ching, wo drumherum steh oder sitze, tut man bei de Füess klopfe und das Kind darf nachher wieder der Chrott si. So geht das witter. I mach's no einisch. Es hockt e Chrott im Kämmerli und schlot sis tusigs Hämmerli. Hopp, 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 du tusigs Chrott. Und vielleicht seht ihr ja neume eine und sonst spielet.